Ami ta siña, abo ta siña y huntu nos ta cana bay dilanti. No lubida cu loke bo siña nunca, nunca otro por kita. No lubida cu loke bo siña nunca, nunca otro por kita. Ami ta siña, abo ta siña y huntu nos ta cana bay dilanti. Oyente bon tardi. Bon bini den otro edicion di Tras di Noticia pa awe djaweps diesnuebe di september. Awe den nos den nos programa nos tin como invitado señor Clark Abraham kende ta lider politico y alabes lider di fraccion di Partido Democrat den Conseho Insular. Tin un par di kos ta kanando aktual ku nos keda interkambiá kuné i kòmbersá kuné pa haña mas informashon. Entre otro tin riba mesa ora aki ku ta ta parse ku tin basta urgente pa e tuma lugá, ta tratamentu di ordenansanan di lei ku ta atendé hür di kas. Manera ta konosí resientemente Fundashon Kas Boneriano a logra haña finansiamentu pa traha 500 kas, pero banda dje ta mará na sierto kondishonnan. E kondishonnan ta pa bini ku e lei, e lei tei kaba, nos ta yama e lei kuadro, e lei grandi, pero naturalmente pa ehekutá e lei ta e teritorio insular di Boneiru mester traha loke nan ta yama e eilandsverordeningennan, e ordenansanan di lei kaminda ta stipulá kuantu e hür tin ku bira etsetera etsetera. Nos tin kombersá kuné. Otro punto ku nos ke start kuné tambe ku ta hopi aktual ta soborno di periodismo aki riba nos isla. Ku a kue tòg un rumbo bastante alarmante ku asta den Tweede Kamer preguntanan awe a ser hasi na Sekretario di Estado riba e tema aki. Clark a trese e punto aki dilanti asta el a pidi un reunion ku por sierto djamarsa ho e reunion ta bai tuma lugá. Clark bon tardi bon bini. Bon tardi danki Nachi radio skuchanan tambe danki pa risibi nos en berdad topiko Hopi tópiko tin, pero oinan por ehèmpel, sí, nos tin e leinan pendiente, nos tin presupuesto riba agenda, pero tambe entretanto nos a haña loke bo mes a menshoná, e e eskandal di soborno di periodistanan ku a sali na kla. Tora mi ta kere esei nos a pidi reunion urgente p'e, dikon pasobra esaki ta algu hopi esensial. Anto laga mi por tòg tòg splika dikon nos haña asina. Pasobra tin hende ta bisa tu, pero ta kiko e problema ta? Laga mi splika kiko e problema ta. Wak, nos ta biba den un demokrasia. Den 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 estudio di politica di demokrasia tin separashon di poder. Un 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 genio bo por yam'el, Montesquieu na Francia den 1700 nan aki a bin ku un teoria bisa bo sa antes rei ta tin tur poder, rei mes ta hues, rei mes tabata traha lei, lei lei mes tabata ehekutá. Nan a bisa no, awor tin ku separá e podernan aki, so muchu poder den man di un organo ta peligroso. Pa e pueblo, bo ta haña diktadura, bo tin outokrasia, etsetera. Nan a disidí di separá e leinan, separá e podernan. Bo ta haña bo poder legislativo, ku ta un parlamento, bo ta haña bo poder ehekutivo, ku ta e gobièrnu, anto e poder hudisial, ku ta hòf, hues, etsetera, ku ta hasi, ku ta tuts, als het ware, ku hende ta kumpli ku lei. Pero fuera di esei, e podernan formal, esei bo ta yama e separashon di poder formal. Den un demokrasia tambe bo tin e poder informal, anto hoy bia nan ta yama e di kuater poder informal, ku ta periodismo. Periodismo independiente, prensa independiente, kritiko, liber, si. E no mester wòrdu opstakulisá pa su trabou. Ta p'esei tambe den hopi kos ora kos pasa, bo ta haña por ehèmpel un aksidente riba kaya òf bo ta haña bo ku un krímen. Hendenan di prensa tin un sierto libertat i derecho ku otro hende no tin. Abo bai na nan, bo ke wak na un lugar ku un krimen a sosodé, nan bisa bo no a bai. Pero bo bisa nan ta prensa bo ta, nan ta na bo espasio. Bo tin derecho di haña informashon. Pasobra bo tarea prinsipal den un demokrasia ta pa bo informá pueblo na un manera independiente i krítiko kiko ta pasa. Bo mester sirbi un interes, interes di purba trese bèrdat. Hustu, hustamente dilanti. Den esei bo tin un proseso, tin un un kódiko ku a wòrdu firmá pa tur miembro di prensa mundialmente, esei yama Kódiko di Bordeaux, el a wòrdu raktifiká, el a wòrdu adaptá na diesnuebe ochenta i seis un biaha mas. Pero ei den tin un par di reglanan. Anto un di e reglanan ta, miembro di prensa no ta tuma steekpenningen, no ta tuma soborno di un hende pa publiká òf keda sin publiká algu. Anto esei ta e regla básiko. Dikon? Un ehèmpel, Nochi, imaginá bo esaki e ta un programa, e programa aki no ta no ta notisia, pero e ta un programa si kaminda ku opinion, posishon ta wòrdu pone dilanti pa hende por hasi. Pero imaginá bo si Nochi ta susibel ku si Clark saka un par di papel di shen dòler paga Nochi, anto Nochi ta sòri ori pa yun otro hende ku Clark no ke no ta bini e programa. Nan no ta haña chèns di duna nan opinion. Eso no ta eleccion. Amen, amen. Pero esei ta kos ku ta pasa. Sí. Wak, asta nochi tin e opshon, nochi por hasié. Pasobra esaki no ta un programa di notisia. No. Nochi por hasié. Ku e ta étiko, no étiko, ku bo mester geef aan, publiká ku bo a hasiel òf lag'é hasiel, esei ta keda na Sí. huisio di kada un. Pero pa radio tin regla stipulá ku e kos ku mi a kaba stipulá ei ku bo a paga pa haña. Únikamente akseso òf definí kiko ta wòrdu bisá den notisia di radio, pa lei no por. Radio ta e úniko, radio ta e úniko i televishon ta e únikonan ku asta propaganda no por wòrdu hasi den e notisia. Bo tin ku saka propaganda pafó e notisia. Bo tin ku hasi notisia, bo por habié ku propaganda, ser'é ku propaganda, pero no mag tin propaganda den notisia. Dikon? E interesnan eyfo por ta hopi grandi. Bo por ta paña bo un kompania, e por ta un kompania finansiero por ehèmpel. Kompania finansiero ta hasiendo un kos un tiki kompliká, pero e ta un hende ku ta kumprando atvertensia tambe na radio. Si bo saka komo prensa e notisia kompliká aki òf e notisia negativo aki di e kompania, tin chèns ku e kompania ta stòp di kumpra spòt na radio. Kimen e ta e ta e ta e ta snoer de mond van de media. E ta sera boka di media i prensa pa prensa no por bisa e bèrdat loke ta pasando pa den forma e pueblo por ta informá. Den e kaso aki no solamente ni komersio, aki nan gobièrnu di Boneiru a aserká dos periodista, anto mas bien tambe nan tin websitenan online aktivo di nan mes, ui nan ta muchu mas grandi ku e otro pasobra ui nan ta un persona ku ta den su hòbi e ta hasi un par di artíkulo tambe den banda, pero e otro persona ta yama su mes un periodista, yama su mes un journalista, e tin su propio website, e ta distribuí Artíkulonan tambe riba website di un otro media, si mi no ta erá asta e media, e periódiko mas lesá na Boneiru, pasobra e ta digital, e ta e ta trese hopi komplikashon. Dikon? Pasobra den prensa, hopi bia e hendenan mes di prensa mes ta fia kos di otro. Ka importa abo a skibi algu, anto ami tin un otro media ke mi ta hasi, mi ta kopia e artikulo ku bo tin, anto mi ta usa e mesun artikulo ku bo tin. Anto por di skibi bou el a sali for di tal i tal media. Asta esaki mi tin ku hasi awendia. Pa no tin propaganda no pagá. Danki piloto. Bo sa anto e problema ku tin ta e personanan efo. Ciudadanonan, pero no ta ciudadano so, institutonan, mind you no, den experiencia cu mi a pasa den dje e periodonan aki mi ta tin biaha cu mi ta den corte, anto hues ta cita prensa como un source pa motibo di cu e ta yega su decision. Ken prensa, hues tambe ta lesa den media, anto ta basa su opinion, e ta forma su su cuadro basa riba loke cu Prensa a skibi. So e ta asumi cu loke prensa bisa ta berdad, of en todo caso tin un base di berdad den dje. Den e kaso aki spesífiko, gewoon gobièrnu a buska dos periodista, buta nan riba kontrakt, paga nan, anto lèterlik den advis tin pará pa nan skibi i redaktá i distribuí komunikadonan ku ta duna un bista positivo di gobièrnu. Sí, e palabra positivo ya kaba ta. Ya kaba bo bisa bo ta skibi loke ami ke, anto bo ta sòru pa distribuí den bo kanalnan ku bo tin, entre otro. Ta soborno kompleto di prensa esei ta. Pasobra e pueblo efo no sa ora nan lesa artíkulo di diputado ku ta na Hulanda òf diputado ku a bai Statia òf diputado ku a hasi un kos na Boneiru ku ta un propaganda e ta òf ta ku ta artíkulo prensa. Pasobra e periodista ei no a hasi un pregunta krítiko na e na e gobernante. E no a kuestioná un posishon ku el a tuma. Ta gewoon el a skibi un lòf. Song, un loflied di kon bon e mandatario ta of no. Pero e no ta prensa bo ta, e ora ta un voorlichter bo ta, ni bien voorlichter, ora ta un mercadeo bo ta. Anto esei ta e problema esencial ku tin, paso e problema ku tin ta pueblo for mester por konfia ku e notisia ta veridico. Anto nos sa ku den prensa na Boneiru tin un problema masha grandi mes ku esei so kaba. Provincia di Boneiru hopi prensa, hopi prensa, mi por bisa tur paso tin nan ku ta hasi nan trabou bon, kaminda ora ta kaminda ta traha no, semper ta fayo ta sosode. Pero como prensa bo tambe por comete fayo, pero si un hende yama of bisa bo e tene ki un con ora bisa manera mester ta, ah no, bo ta corrigiere. Pero e punto ta. Ku den henter e trayekto aki promé responsabilidat di prensa ta ku nan mester kontrolá ku un mensahe ta verídiko, nan mester duna oportunidat pa e otro banda duna su banda di opinion, anto nan mester sigur sigur no ta kumprá pa skibi lokual ku esun tin interes di dje wòrdu skibí. Anto den e kaso aki esei loke a sosodé. Entretantu despues ku nos a pidi reunion públiko, Nos a wak tambe ku kosnan a sali den vários media. Nos mes a tin kontakto ku vários hende na Tweede Kamer ku ku tabata hopi preokupá pa esaki. Pasobra nan tambe wak RCN tur dia ta lanta traha un krantenknipsel. Nan ta kohe tur e artíkulonan den korant, kòrta nan asina aki, anto nan ta manda nan pa Tweede Kamer, manda nan pa pa minister, manda pa staatssecretaris, pa nan por sa kiko ta pasando. Awo aparentemente loke tabata manda pa Tweede Kamer ku minister tabata kosnan ku tabata laga nos bisa a sali for di Kuna di grupitonan politico na Boneiru. Anteori e minister cu staatssecretaris cu cu Tweede Kamer ta bisa su sea ta voet bo ta bisa ta voet mi loke bo ke pa mi tende. Anto esey no ta yuda. Esey ta pone cu por ta juist e relacion. Anto tin ora cu e ta ora haci tambe pa contradiccion politico di otro banda tambe no. Ke men pa bo trece broyo. Y bos na Boneiru e. Bos na Boneiru diferente cos ke e meneer e skibi no ta mende su nomber cu eigenlijk a daña relacion entre bestuurscollege cu cu Hulanda. Exacto. Anto kiko ta pasa? Anto ta depende bo ta puntra bo mes señor ta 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 cua interes bo ta si ta ta cierto partido politico bo ta sirbi pasobra e por ta tambe cu awor scohe pa pa paga e meneer ey for di gobierno por ta ta pague anteriormente caba pa for di gobierno caba. Si. Ke Want tabata e asina. e nami ke bin dos pregunta mi ke haci bo riba dje. Pasobra pa mi tambe ta inetico e no ta y un dje un nan a bisa ke no haci nada malo segun mi e no ta comprende bon kiko a sosode. E otro a comprende mesora y e mes a retira mesora, ma anke lo usa poco argumentonan cu awor ta stop skibi, ta castiga, ta stop skibi, esey ta ta su idea. Pero dos pregunta, un bo a papia soborno, mi tin problema cu ne, pero ta dos partido tin den soborno, esun cu ta soborna y esun cu ta ricibi e soborno. Bo, ke men ta tur dos partido ta robes aki den. Manera nos ta bisa anochi ku mi nos a komprendé ku en bèrdat nan a trèk terug. Mi tin ku bisa ku e un persona a trèk terug. Mi a tin kontakto kuné despues tambe. Antora el a bisa mi bon kla. E di wak, honestamente e mes a bisa mi, ta seka bo mi a haña e besluit. Ke men un di e personanan no ta sa mes ku gobièrnu tuma desishon aki. Ta ora el a tuma nota di dje, el a bisa no e ta tuma, e no ta aksept'é e tarea. Wak, loke mi por bisa ta en todo caso tabata un intento di soborno di Bestuurscollege. A intenta di soborna periodista. Ui nan a reacciona online cu e a haci nada robes. Ke men ta cos normal, e tin años ta haciel e caba. E otro a trek terug, e tambe a trek terug awor aki. Echo, bo tin tur rason. Nos tin reunion djamars aki, nos tin un sentimiento mirando den pasado wak a pasa por ehempel. Exacto, exacto. Wak a pasa cu OTB. Ah no, haci aangifte ken ta trate mas. Pero esaki no ta e caso. Bo yega na cas haña un ladron den bo cas no. Por ta e horta bo cosnan ainda, pero e intento di horta ta mesun erg cu si bo lo bay cune. Solamente mi a gara bo op heterdaad. Ta solamente nos a gara bestuurscollege na tempo. Anto loke mi ta haña mas lamentabel di tur e koki. Wak e deklarashon di Kolegio Ehekutivo. Uno, nan ta sali bisa ta manera ta e koki ta un onderdeel di Bestuursakkoord. Ke men praktikamente bo ta bisa mi ku Bestuursakkoord ta bisa bo bai soborná periodista? Mi gana di studia Staatssecretaris ke ta pensa di esei. Ku ta opdracht di Staatssecretaris. Bo a manda por dreki. Si. No, entre otro mi ta bai mi ta bai papia ku e member di Tweede Kamer pa wak e pregunta ta ora. Si. Dos, nan ta bisa no asina tantu ku e problema ta ku e hendenan pero nan ta haña mas erg ku un hende a lèk e. Anto e ora mi ta pensa den mi mes. Ku di bèrdat bo no ta komprendé e problema. Bo a hasi algu práktikamente inétiko ku no ta kuadra den demokrasia pa nada. Bo no ta tuma tempu pa pensa e e por ta bèrdat mi a faya. Wak por ta tabata un fayo tambe inkonsiente. Pero e manera ku a reakshoná no tabata fayo inkonsiente. Ta konsientemente anta awor ke bo a splika. A tira falta riba tur sobra hende ménos bo mes. Ménos tuma responsabilidat bo mes. Anto mi problema ta no wak. Mi a puntra, mi a hasi pregunta over di intimidacion di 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 ambtenaar. Mi a pone basta posicion den Conseho Insular over di con ta atende cu ambtenaar y por a persigui ambtenaarnan. E contesta dus mi a hasi pregunta si un ambtenaar ta mira algo ta pasando cu no ta cuadra, e tin un caminda independiente caminda cu un klokkenluiders functie den e aparato cu e por bay si cu un persona di confiansa ta bisa E koki ta kuadra. E koki no por. E koki ta inetiko. E koki ta ilegal. E koki ta fuera di prosedura. Kontesto mi di di gezaghebber den e kaso aki, no, no tin. Awo, Kon bo no por tin algu asina anto bo ta reklamá? Pero tòg mi ke papia pasobra si bo a djabièrnè tin diskushon e basta haltu akinan entre geheimhoudingsplicht, anto ami ta haña ku einan e diskushon tabata ta a brua un tiki, entre geheimhoudingsplicht di bo kosta interno i bo zwijgplicht. Ayer poko hende a kuminsá skibi mester pone zwijgplicht pa ambtenaar. Mi di nan warda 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 bo ta bai muchu leu pasobra si un brùg ta bai basha den. E ambtenaar no por sali bisa ke sede bon pasa riba e brug ei. Dos dos kos Nochi. Ambtenaar ta huramentá pa sirbi interes di pueblo di Boneiru. Korekto. Nan ta hasi esaki por medio di nan trabou den e aparato públiko di Boneiru. Den esei tin un hierargia. Ta mesun kos ku un militar. Bo por ta general no, pero si nan yega bisa bo pa kometé un krímen di guera, Bo por ta general, bo ta mi hefe, mi tin ku sigui tur orden ku bo duna mi, pero esei mi ta sigui. So bo ta pone mi kometé algu ku ta kontra di mi hurmentashon. Sí, bevel is geen bevel. No por, no por. Eksaktamente. Sí, Mesun de kos acuerdo, den tempo e Hitler. e tempo di Hitler, Sí, sí. kuantu de soldanan a kai será netamente p'esei, a wòrdu a wòrdu persiguí p'esei. E punto ta esaki, e ambtenaar su interes ta pa salbaguardiá interes di Boneiru, no di deputado komo persona, di e funshon. Deputado, di e funccion gezaghebber, no di e persona. Nan tambe por faya. Si nan haci algo ta contra di ley, regla, procedura, ta nan deber pa sòru. Y pone riba papel. Pone riba papel. Anto e punto ta cu tin asina tur persecucion awor aki, no tin un klokkenluidersfunctie, no tin klokkenluidersbescherming, ke nan ta worde di proteha tampoco. Hoy bia nos ta haci e mensahero e culpabel, anto lubida di wak kiko e mensahe ke el a hiba ta. Anto den e caso aki. E mensahe ta importante. Wak si awor bo ta bisa nan ta haña yammer ku a lèk no. Imaginá bo ke no lèk. E periodistanan lo ta pagá awe ke tu bai. Ke tu bai ta hasiendo propaganda pa gobièrnu sin ku pueblo i for sa ku ta kumprá nan ta. Korekto. Anto kua ta robes yori? Danki Dios, danki Dios ke el a lèk. Ku awor ki aparentemente tur hende rekonosé ku ta robes. Pero mi ta Pasobra e periodista mes a trèk terug. Pero mi ta maleu ku bo. E lèkasje tampoko no por ta, laga nos bisa, tussen haakjes kastigabel pasobra tur besluit di bestuurscollege ta openbaar. En teoria tur ta openbaar mits ku BC disidí ku e no ta. Den e besluit aki, den e besluit aki nan a skibi ku nan no ke hasi e openbaar pasobra e ta personele aangelegenheden, pero e grond ei ta nonsens. Pasobra un ta un ta un kontrakt, un ta arbeidsovereenkomst bo duna yun hende anto no tin nada sekreto den dje. Pio ainda, bo no hasi openbare aanbesteding. Bo no hasi openbare aanbesteding, bo no pidi oferta, bo no hasi nada. No tin un due diligence, un due process, nada nada no tin un tor ta kiko Un tin tor, un tin nada. Ta gewoon letterlijk un un miembro di bestuurscollege duna opdracht na su director. Regla un koop hende nan ke pa mi pasobra mi ke influencia media. Daar komt het op neer. Laat nos ta flat con e bai. Si. Awor kiko mi tin ku hasi? Ta dos pregunta mi ker hasi. Ku e soborno nos ta di akuerdo ku. Kiko mi tin ku hasi ku e informashon a sali den korant tambe ku e koki tabata sosodé kaba ku e uniko diferensia ku awor a formalis'é. Kiko mi tin ku hasi ku e dato ei? Ta ken ken tabata. Esei loke BC ta bisa. Wak bo sa ki mi tin problema kuné no pa bo tira kos den laira. O si tin un desishon di BC ta kon ku ta sosodé ora? Anto ora bo tin wak ora ta kua ambtenaar a hür hende in, pakiko nan a hür nan in? Wak, ami por bisa bo, e punto No, pero no, mi sa, mi sa bo bisa, pero lokual mi ta, mi ta tir'é riba mesa ta, mester ta un parti esensial di bo pregunta. Pasobra si BC den un ofisiel verklaring bisa tene, kon ki ta sosodé kaba. Ami por bisa bo nochi, anto esei ami ta un hende ku semper ta rekonosé. Ami por bisa bo ku esun sigur na Hulanda, so mi ta menshona nòmber di No, no, hende. no mester, no mester. Yei aserká. Ey bin tene entrevista etc. Anto ey manda bisa ey e por porta haci un par di servicio mas pero e tempo ey ta tin website cu nada di cone. El a manda pa mi mes personalmente mi mi a bira cu e loke el a manda mande pa e hefe di departamento bisa e persona ki a manda tal co tal co tal co bo por atende cune wak kico bo por yega na otro cune. That's it. Pero nada di pago. Úniko un hende ta aserká, mi a mand'é pa e hefe konserní den aparato lag'é atendé kuné. Ami por bisa bo ku a sali algu afó òf no a sali algu afó, ami no mira yun besluit, yun kaminda bo por mira un kaminda ku en todo kaso mi firma ta bisa ku mi a akordá pa hür yun journalista periodista. Pero pa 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 kono bisa pa transparencia. Si e koi wordo bisa, ta bon pa clear tambe, ban bisa. Djamarse ki nos lo atende kuné. Si e kos si e wordo baka ken a pag'é, unda e besluit ta. Unda e besluit ta, kiko ta de opdracht, Korekto, ken a duna e opdracht, ken a formul'é. Esei tambe ta keda kologá. Nos ta nos ta atende tur esei na su debida tempu. Wak e echo ta pa mi, e deklarashon mes ta bisa tur kos kaba. Nan a traha un BC besluit, pero e ta sosodé tur tempu kaba. Kon ku por sosodé sin BC besluit? Si, si, mi tampoco ta komprende. Pero atrobe ta pas schuif Ta úniko, exacto, úniko manera ku un kos por sosodé, wak, úniko manera un kos por sosodé sin BC besluit riba e kos spesífiko, si bo tin por ehèmpel un beleid vastgesteld kaba, anto ta gemandateerd ku e afdelingshoofd nan por hasi algu. Anto si ta asina, Mester wak e afdelingshoofd of e persona enkargá pa wak ku el a hasi algu ku tabata inétiko òf nò. Sí. So e ta esun ku ta responsabel. Si el a paga, sí. Si e ora te a bira e responsabel. Eksakto. Sí. Anto mester wak e situashon manera e ta, anto wak kiko ta e situashon, anto lo por aklará esei. Anyway. Bo a komprendé. Oké. Dus, pero esei, esei ta ku manera bo bisa, pa mi e deklarashon ei tabata algu, manera mi a wak e deklarashon di di BC. So ta dos tabata deklarashon sa, no? Dus un Sí. promé, te awor Sí. esun ku nan a E último. revoká awor, sí. Pero e deklarashon. Unu promé ta falta di, no, ta tur hende tur tempu hasiele, tur hende hasiele, pero den ambtenaar ta robes si mester publiké, no, pero ta bestuursakkoord eigenlijk a duna nos e koki, pero bon, kon para ku bo propio responsabilidat? Sí. Ora bo ta tuma e desishon, ki ba, ki ba, ki ba, ki ba konsiderá? Pero e, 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 e verwoordingnan di e, e, e desishon. Nan wak, mi por comprende cu mi ta busca un hende, por ehempel, por ehempel, no, piloto ta run radio. Nos sa cu piloto tin experticio den run radio. Mi ta bay huur piloto in pa e sòru pa pasa spot di noticia pa mi den den su noticia. Pero mi por acerca piloto si ey cu bo experticio no con pa zet op un lugar di radio etcetera. Cua machine mi mester, cua kico mi mester. Bo por yuda mi cu esey? Un tin nada di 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 Conflicto di interes. Conflicto di interes den esei. Sí. Pero e punto ta, aki nan no pidi esei. Nan no a pidi pa nan no pidi pa e periodistanan aki bin yuda reorganisa e departamento. Nan a pidi pa bin hasi esei. Loke nan a pidi ta. Loke nan a pidi ta pa e periodistanan aki skibi artíkulo, skibi publikashon, anto sòru pa publikashonnan ki sali den pub. Sí. Nan a pidi nan hasi nan trabou periodístiko Na favor. riba payroll di gobièrnu. Sí. Esei loke nan a pidi. Korekto, Anto sí. esei ta e konflikto. Korekto, sí, sí. Esei ta e konflikto. E ta definitivo. Mi ta duna un un ehèmpel otro, esaki asun mi ke sera e tópiko aki Sí. tambe pasobra pasobra mi a wak tambe por ehèmpel ku tur dos a bisa ku nan a traha pa gobièrnu, pero mi na pon ehèmpel. Oinan, e persona aki ta un periodista den den banda, pero su profeshon ta un sigólogo di kompania, un bedrijfspsycholoog. Anto e tin un kompania ku ta hasi HRM ku reorganisatie. Kon por laga? Mi mes a diputado, mi mes a aserk'é pa bin yuda reorganisá henter e aparato komo su kompania pa e guia e proseso ei. Esei no tin nada di haber ku periodismo. Mi pidi a skibi niun artíkulo, mi pidi a publiká niun artíkulo, anto esei ta kos nos mester separá. Funccion. Tin cos bo por haci e mesun persona, mi por busque pa haci cierto cos, pero pa cierto cos no. Claro, Anto esey ta simplemente e cos. Mi ta bon cu bo a spliké y mi ta spera djamas lo mi tende con sa si trobe nan ta bay baye pasobra no, mi ta kere e tin un profundidad cu sikiera mester discuti, mester ta un tanda na modo di papia kico ta nifica, ki beleid ta hiba. Pasobra e di siguiente pregunta mi tin ta si e departamento ta tin mester resuerso. Dikon no a buska profeshonalismo? Pasobra mi ta bo bo yama nochi tambe mi sa tende bo bo yega skibi la prensa mi sa mi yuda mi ta yuda bo ku si mi ta yuda bo ku nada pasobra mi ta profeshonal den den Pero banda di esei pero mi tin un un hende si mi tin un grupo den RCN pa kolmo lokal ku a set up un RCN su voorlichter super ku ta ta funshoná super no. Pero tin un problema grandi den tur e kos aki anto mi ta kere nos mester wak asina ki wak hende profeshonal no hende Ku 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 ta hasi nan trabou manera debe ser, bo no por duna nan responsabilidat so sin duna nan outoridat. Awor si bo tin un aparato kaminda ku nos tur sa ku tin problemanan grandi hierargiko, awor ki wak e advies aki mes, e proposishon aki, e direktor ku ta supos di wak makro, ku tin no solamente komunikashon, e tin komunikashon, finansas, huridis, Kiko e ta sinta mete den maneho direkto di un departamento? E persona aki, na nòmber di BC, a sinta traha un un voorstel pa BC disidí riba dje, sin involví e hefe di e departamento konserní, pero bo ta bisa supuestamente ta ta reorganisá bo ke reorganisá e departamento, pero bo ta involví e hefe mes ku ta responsabel. Bo a sinta letterlijk ku hefe di kabinet i gezaghebber, abo komo direkteur di deputado di BNO, Boso sinta traha un kos asina ki basha do firma manda BC shoot. E profeshonalnan ei ku bo ta menshoná ei nunki nan dushi bida nan ta bai hinka nan kupa den. Sierto di bomboshi na M'a kaba tende ku dos ora kaba ta bisa mi no bishi no bisa mi di kaba Sí. ku nan nomber nan di Ku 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 no ku mishi mes ku ku nan amor ku amor nan sa tambe ku amor sierto di profeshon mi ta haña yammer ku algun di nan a bai for di OLB mes Sí. anto ku ta tin chèns ku nan por a bin na OLB pero ku amor bo mester di e yong professionalnan antianonan aki pa nan duna renfuerso yuda pero e punto ta bou di e sirkumstanshanan ku OLB ta awor ke anto tanten ku BC no ke atende ku e problema di hirargika Ku tin den e aparato ku ta pone ku e ambtanarnan ta frustrá, ku e ambtanarnan ta gewoon desapuntá. Ta kon bo tin buska young professionals ta nan no ta keda sea nan ta bira depresief òf nan ta bira men kos ku e organo ta kaba òf nan ta hala kita. Anto nan no ta ni bin. Dos, mi ke aserka agregá algu na esaki. Si bo ke reenforsá e kos, dikon bo hasi un aanbesteding? Sí, dikon Dikon bo sa kabes ei mester di dos adviseur di komunikashon, esaki ta e profil, mi tin sèn reservá p'e. Bo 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 a indiká tòg ku ta un kandidat di sèn bo sobra tòg? Sí. Hinka sèn ei ora den drecha aparato. No. Mi ta mi ta tin balé ku ayera, ku ku tur rason hendenan ka yama bisa ku e pueblo for no ta komprendé, ta tende bo ta bo ta paga un periodista ku pa pa skibi pa bo ochenta dòler pa ora. Anto un mucha homber di Antriol cu a haci su best cu un propio iniciativa ta haña ochenta cen pa verstrekken de meter. Ke men si e traha henter un dia shen meter den e sol aki el haña ochenta dollar pa dia. Dus henter Pero e ta henter mustra bo, pero e ta mustra bo. Cu tin prioridad, no tin nada, nada ta Sí, pasando. pero e ta mustra bo, e tin prioridad, pero e ta mustra bo kico nan prioridad ta. Sí, sí, na unda e prioridad ta, E ta sí. mustra bo, rumannan, laga nos ta honesto, e conseho aki tabata lo siguiente. Bestuurscollege ta consciente cu e maneho cu nan ta hiba no ta dunando resultado. Nan ta ripara cu pueblo ta cuminsa ripara cu gewoon ta nada no ta sosode. Cosnan ta stanca. It's more of the same. Pretende cu cos ta nobo no si drecha cos, anto cos ta ni more e ta manera pio ke ta ta antes. Anto nan ta desespera. Nan ta desespera. Nan a gewoon letterlijk buska dos periodista sperando ku nan por a haña algun plataforma ku online ta publiká hopi informashon, ku nan por a haña nan na nan banda, anto pa nan sòru pa nan image, pa nan keda pròp den kabes di pueblo aki kon bon kos ta bai, kuantu resultado un tin, saka potrèt aki, saka potrèt na Hulanda, kiko nan hasi, kual nobo nan hasi, kiko. Esei ta intishon. Gewoon nan ta keda traha merkadeo. Pasobra nan sa ku lokual ku nan ta deliver awor aki no ta dunando respalda, no tin nada ta mustra na e pueblo ku tin resultado. Anto ta desesperashon. E ta parse mi avp na Aruba. Tempo di avp. Sero komentario. E ta parse mi para. Mi no ta atende, mi no ta atende ku politika di Aruba, pero e ta, e ta, e tin su paresidonan. Anto wak, e tin su paresidonan, anto e sigur un di e spelersnan ta ta hopi konosí den esei ke tambe. Bon, nos ta sera esei, e ta sigur mi ta basta ilustrá djamars pueblo abo skucha wak kiko ta pasa ku e tema aki ku di parti Partido Demokrata pidi pa bin riba riba lista. Den su generalidat nos tin un par di diskushon tambe ku mi ke hiba ku bo. Nos tin ku traha un programa mas. Sí, sí, sí. Tin modo hasi. Nos hasi esunnan pida ku tòg kada un nos hasié bon. Tambe ta yuda. Perfecto. Den kuadro grandi di kombatimento di nos pobresa tin un moshon ku a bai a wòrdu traha ku ta bisa te nos nos ta rechasá e 945 dòler etcetera etcetera. Pero banda di dje Tin hopi kos mas ta hungando ròl ku tin influensia riba esei. Un di nan tabata ta ku e señora a primintí, Mi ta pone 945 awoki, anto e 400 diferensia mi ta purba di bah'é dor di bini ku Ku maneho. maneho di otro departamento, no di dje. Korekto. Dus supsidio di awa, supsidio di hür di kas. Entre otro di dje tambe, pasobra e supsidio di hür di kas e ku Ta di dje tambe, si, si, sosial sa. En todo kaso, un flankeerd beleid. Sí, ok. Ke men otro maneho ku no ta, no ta e Sen, parti sen kaminda ku ta, efektief. ku ta, ku ta salaris. Sí, sí, Ke men ok. otro maneho ku ta baha gastu. Ok. Den e kuadro. Kostenverlagende Sí, material. juist, sí, kostenverlagende. Sí. Den e kuadro ei, bosan tin konosementu di e lei nobo òf e kambio di e lei di awa ku koriente? E ta, e lei yega bosan pa Raad no a diskushon? hañ'ele, Raad no hañ'ele, Raad no risibi'ele. Den e trayekto Pero, ta pero. te ainda BC ta esun ku ta atendé ku tur Pero hoor. e deadline ta Ta otro siman, 30. Anto e hoy bia loke ta pasa den e kasonan aki, komo persona fuera di loke nos ta haña di BC, mi mes ta subi anto wak online ku mi por haña informashon ku tin, anto si ta nesesario hasi pregunta òf skibi karta na esaki. E problema ta ku Raad ta wòrdu isolá den e kosnan aki, nochi. Raad no ta wòrdu involví. Henter e trayekto di hoor en weder, di hoor ku tin ten aanzien di wet aanpassingen, e pasa mesun kos ku e vaststelling di, si, e pasa mesun kos ku e vaststelling di e sociaal minimum. Te ku nos a splika deputado, wak, nos a Jopi Abraham tabata den. deputado, el a palabra riba papel un procedura integral Kon mester trata ku maneho i kambio di maneho i lei di parti Den Haag? Nan no mag i no por tuma desishonnan ku tin ingrijpende maatregelen, verstrekkende, segun mi ta usa ni verstrekkend, pasobra verstrekkend ta bai definí verstrekkend, pero en todo kaso nada ku tin un impakto riba Boneiru, un mas grandi riba Boneiru no por wòrdu disidí na Hulanda sin ku skucha gobièrnu di Boneiru promé. Oké, te einan mi ke ta, mi ta eens ku den. Ora e gobièrnu di Boneiru. Nos, anto mi nos mi ta wak abo como era sa nos un nos un mester a yené e tempo e Jopi mi tambe of Jopi ta diputado pero kisas su conseho insular e te de Jopi no gobierno so gobierno den consulta cu paso si bo mi te ainda pero Eilandsraad ta parti di gobierno ma ta mester bisa bo te ainda gobierno di Boneiru no ta Eilandsraad y y bestuurscollege gobierno di Boneiru nos ta nos ta nos ta nos ta gezamenlijk wetgevende macht correcto pa e punto ta esaki. Bo ta skibi osea e gesprekspersoon bestuurlijk Mi ta semper ta comprende, BC. mi ta comprende, Pero sí. den lei separá tin pará kaba e obligashon ku BC tin pa informá i responsabilisá su mes na Konseho Oké, Insular. mi a comprende. Anto e Pero den mester kaso hasiel e mester overleg? anto e mester hasiel proaktivo. Ta tur kos ta BC ta Eilandsraad ta disidí kiko. BC tin ku inform'é di dje. Anto ta tur kos ta mester informá. E punto ta ku si nos no ta den e altura ku tin un proseso ta andando, bo no por hasi pregunta Mi i ta bo no por komprendé, wòrdu but informá. but ainda mi Wara, ke wara, puntra wara, bo, no wara, por pone mas wara, wara, formal. Eksakto. Anto loke basá riba loke a bisa kinanan, ta un kos ku mi lo neem mee tambe den presidio, ku mi ta bai eksigí en todo kaso for nos, for nos posishon, huntu ku den presidio ku, pasobra e problema ku nos tin ta ku e desfunshonamentu di raad tambe i nos ta bezig un trayekto di esaki pa buskando un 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 griffier. interino i tambe un griffier structural. Pasobra e kosnan aki ta kosnan ku mester sosodé ambtelijk. Bo mester tin loke bo ta yama termijnagenda, kaminda ku e griffier huntu ku sekretaris ta sinta, nan ta splika, el e sekretaris splika bo tin tur ku nan ta pending, tur ku nan ta andando. Griffier ta traha un lista bisa tene aki mi ke haña tur siman un update di tur e vragennan, tur e petishonnan ku bin pa pa hoor, pa skucha over di lei, trayekto, etcetera. Mi ke un lista kinan di tur e verordeningennan ku ta den ku ta wòrdu traha serka boso, anto ku un tentativa datum ki dia nan ta bin raad. Anto asina bo ta traha for delantá ku awe bo traha mi anochi. Klar, tene ki mi tende ku tin un verordening ta wòrdu traha over di mi ta bisa algu planta plantashon. Bisa si mi wak riba termijn agenda e ta planeá pa den 2000 den den mart di 2020 pa e bin komishon. Ah oké. Anto ri abo tambe tin un idea, pueblo tambe tin un idea, e ku nan ke ta kanando, esaki ta tras ta pro raad por programa su agenda, pueblo por sa precies ki dia nan por hasi inspraak. Wak, ley, ta p'esei ley normalmente ta tarda. Na Boneiru ki ta e unico kaminda na mundu ku nos ta haña tres verordening ta wòrdu presentá na nos riba tres di sèptèmber, anto ku eksigensia di BC pa nan wòrdu stipulá promé ku promé di òktober. No ta bai no achi. No, no, mi sa E ku no no ta bai. bai. Hulanda dos aña si ku mi Sí, exacto, un aña y mei, un aña y mei pa un, un, sorry, Hulanda ta pió ainda, pasobra Hulanda e tin un kana Tweede Kamer, e tin un kana Commissie, e tin bai Raad van State, e tin bai Eerste Kamer, ke ta henter un proceso, pero e proceso ta ei pa un motibu, pasobra e mester ta zorgvuldig, bo mester hasié na un manera responsabel, bo tin ku evitá pa tin I bo riesgo. sinta, bo sinta kambia lei tur aña. Exacto. Bo bo por stipulá un lei na na januari, anto den seis siman despues bo ke kore bin ku nota van wijziging ku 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 pasobra lugar basa un fout. Dan tin advertí bo ku fout ta bin. No, nos tin kambia wegenverkeersverordening pasobra a lubidá sierto kos. Oké. Dus ora mi pregunta na bo ta riba es lei, bo sa ta bai purba pa e trayekto ei, Eilandstraat ta na tempu envolví pasobra awor aki bo ta bo tin e riesgo ku si stipul'é e konsultasieronde ki pasa, Bo ta fo, no por Loke, loke nos ta bai hasi ta, mi ta bai risòrdu tambe pa nos frakshon manda karta pa Bestuurscollege pa puntra nan informashon, e konsepto ku tin den konsultatie, anto pidi nan bin raad pa splika nos kiko nan proseso ta, nan posishon ta. Nos lo bai pidi esei ori tambe, anto nos lo pidi wak ku ta hasi den komishon. E problema ta ku mi tin ku atvertí si Ku pa den komishon mi mester di sosten di un otro frakshon. Nos lei di komishon ta stipulá ku mi no por pidi reunion di komishon, mi mester di sosten di otro frakshon. Ku esaki ta sosodé den práktika hoy bia no ta sosodé. Sin kita di esei, e último derecho ku nos tin ta yama reunion. Oké. Mi keda un rato riba esei pa mi pa mi bai riba outo tambe. Mas mas lesé, skuché i mir'é na na Tweede Kamer Hulanda ku ta. No pa menospreciá bosan, pero tin mucho mas know-how den Tweede Kamer ya, ku ta bisa ku nan mes tin hopi problema pa nan por atendé ku kosnan ku gobièrnu, gabinete trese inhoudelijk. Enton nan a saka un potret kaminda ora un minister òf un staatssecretaris ta diskutiendo, nan a habri porta, tin mira bintitres hòmber sintá ei den ku ta yuda e staatssecretaris pa formulá beleid etcetera. Anto nan den nan kamer tin hòmber so ta traha un laptop. Bosnan tin mag. Nos ni e homber nos un tin No, no, pero bosnan tin mag, bosnan tin un cierto budget pa bosnan trece hende yuda bosnan den fraccion. Te den momento ki nan, cu cu respet pa bosnan tur su fraccion, segun mi la keda te nan busca un telefonista, etcetera. Segun nos. No, mi ta mi ta bisa, mi ta bisa, cu tur respet pa bosnan, mi ta bisa cu asi di cua no, cu asi cua no. Si. Un tin un tin un forma pa bo sa haña un inhoudelijk, bo sa ku griffier, pero griffier tampoko laga nos ta no ta bemand. Mi ta komprende loke bo ta bisa, loke bo ta indikando ta anochi ku bo ta haña ke sosten di Konseho Insular mester mucho mas fuerte, mucho mas, si, mi ta bezi ku esaki, e ta dif, e no ta fásil pa hasi. Nos a pidi tambe, a pidi kaba masha dia den raad pa nos bai den e huishoudelijke commissie pa nos trata henter e ondersteuning di fractie. Tin un diferencia grandi cu mi ke haci. Ambtelijke ondersteuning anto obra politieke ondersteuning. Wak, e parti cu bo ta haña sen eigenlijk pa fraccion e ta mas un politieke ondersteuning. Sí, Einan ta pa bo haña un hende cu por yuda bo cu e area politico cu tin. Pero bo mester tin ondersteuning ambtelijk tambe. Sí. Anto e problema ta nos ta hopi dependiente hoki di e aparato di gobierno. Di di Tweede Kamer cu bo ta menciona no, nan ta haña nan ondermand, pero asina mes e personanan aki, cada un. Komishon, E fraksienan di Tweede Kamer ta haña un medewerker pa kada komishon ku ta eksistí. Banda di esei kada un parlamentario ta haña un persoonlijk asistent pa yud'é lek e trabou ku e ta hasi. Wak, e problema ta esaki tambe. E manera ku e kos ta hinká den otro hoki, nos ta kambiando den otro manera, so nos no ta bai hasié e manera ta hasié ántes. Nos ta bezig lantando un fundashon, Fundashon Fractie Ondersteuning Partido Democraat. Dikon? Pa mi buska un hende tambe pa bin traha anto ku e tin e no tin pa ken e ta traha ku ken e tin kontrakt ku ku gobièrnu òf eigenlijk no ku gobièrnu no bo tin ku ke un kaminda ke tin bepaalde zekerhedennan ku bo por dun'é komo un bon werkgever un tiki espasio tambe e montante ku bo ta haña komo fraksie pa hasi esaki ta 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 limitá bo ta bisa mi buska un hende inhoudelijk un fraksie ta haña 44.000 dòler pa aña. No pero loke mi ta kere mas si e eilandstraat komo tal. Anto e punto ta, sí, pero bo tin fractiegevoelige dingenan tambe. Pasobra bo tin diferente liñanan di pensamentu. Na nos opinion, nos mester fortifiká e sosten ku ta wòrdu duná na fractiesnan. Nos mester bin ku un sosten muchu mas amplio, mester invertí den esaki. Un konseho insular ku ta funshoná bon, riba konosementu. Fio ainda, bo ta bisa mi mi Tweede Kamer ta reclama, nan si ta traha voltijd, voltijd hè? Si, bo sa ta voltijd. Nos ta deeltijd nos ta operando, ke tu bai, anto sin e sosten ku nan tin den Tweede Kamer. Anto nos tin ku controla, mi mes ta menciona, nos tin hasta controla leynan ku Tweede Kamer ta tratando. Correcto, si. Pero dus, si, e ta esencial. Na otro banda mester fortifica Griffie, mi a papia tambe ku coleganan den nos werkgeverscommissie daarover, si bo puntra ami, nos mester busca un un griffier interino, anto un griffier ku tin Un juridische achtergrond of un bestuurskundige achtergrond esaki ta un vereiste, nos a ripar'é Sí, ultimo añanan. esei ta bai. Wak, nos no por ta pa kada un chin un chan mester buska juridisch advies serka derdenan pa No. interpretá kiko nos propio leinan ta bisa. Ja. Bo mester buska un hende ku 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 heeft kennis van zaken. Sí. Pero banda di esei mester bin ku un jurista mas, pasobra ora bo tin e waarnemer tambe, bo mester un persona ku por yuda, no mester por kats ku otro. Definitivamente. Anto e kuminsa dus Bo mester amplia i kambia henter e functiehuis di e aparato di Griffie, anto sòru pa e ta un manera sostenibel bo por haña e sosten nesesario. Fuera di esei tambe mi ta kere ku nos Konseho Insular mester kuminsá komuniká muchu mas fuerte pa ku pafó. Mester indiká tende ki nos tin reunionnan tal dia. Bo mester por skucha e hende anto ta bisa oke bo tin un pregunta pa Konseho Insular kende. Ke mester un hende ku ta hasi e parti di komunikashon ku pueblo tambe na nòmber di e aparato. Pasobra ke ta pasa, bo tin frakshonnan i partidonan polítiko, pero e aparato, e e órgano Konseho Insular riba su mes ta mas importante ku tur e onderdeel chikito ku ta fraksinan. Ke men e órgano mester tin a komportá tin tur e tipo di selebrashonnan, aña parlamentario ta habri, bo ta wak kon tur kaminda na mundu aña parlamentario na Boneiru so. Aña parlamentario ta abri, mi kier sa mi mirat nan mes un sa ku ta aña parlamentario a abri. Juist. Ku un a sera, otro a abri, ku nos Juist. kuminsá un siklos nobo. Juist. Entei. Entei. Dus un tin algemene beschouwingen. Kiko ta e doelstellingnan ku nos tin pa e aña aki? Te ainda nos ta manera hasi un tiki riba di Boneiru, dat nos ta huz'el, pasobra Si. ta kai nèt riba seis sètèmber, Si. nos ta huz'el un tiki. Pero no tin un No. Parlementaire. Ke me e kalidat, e nivel di Konseho Insular si bo ke mester subié di otro manera. Mester invertí den dje. Pa subi, ok. Mester invertí. Anto mi sa ku sierto hendenan den pasado si, pero ta sèn, wak, sèn ku ta kosta sèn, anto pueblo, pero e problema ta tur kos ta kosta sèn. E pregunta ta kuantu ta kosta bo si bo no hasi el. Mi ta mira komo laste, mi ta mira komo invershon. Invershon. Pa mi hosi. Kuantu e ta kosta bo nochi si bo no hasi el. Esei ta e problema. Nos ta mira e kuenta ku nos ta pagando dor ku nos no tin un Konseho Insular fuerte. Ku ta trata kosnan riba kontenido no ma na un nivel ku nos ta spera ku nan lo hasi. Mi ta mi ta kompletamente di akuerdo ku bo pasobra bo a bisa dor mi ta den otro dialogo mi ta mira kosnan ta sosode pafó di gobièrnu ku na mi parti mi ta puntrando paki gobièrnu mester e ta e kosnan presentá Un beki nos tin un beki nos tin e bornan trata ok nos ta ban pa e otro mesora un di e partinan einan ta ku bo san ku ta hopi importante bèrdat ta pa a bini ku un maneho. Pa atendé ku e merkado di kas, bibienda, den su totalidat, tantu pa bibienda sosial komo bibienda partikular. Mi ta, de lastu ratu, mi ta warda e un ratu, pero mi ta bis'é si, bibienda partikular tabata schrikbarend na Boneiru. El a pusha tur kos bai ariba. Tur hende a mira paraiso na Boneiru bin manda preisnan sumamente altu. Pero ban riba esun social prome. Nos ta bin riba esun particular. Mi ta kere laga nos si bo si ku ku bo Sí, no, ta bo permit, ta bo ta laga nos papia riba bibienda en En general, general. ok. I nos ta kue tur Tur dos dos un tiki. por ahí, ok. Osea e e balansa mester ta ei. Bon. Sí. E e ponencia di mi ta korekto bo bo reakshon? Sí, Bibienda no, parti. mester bin ku maneho riba bibienda. Mester bin ku maneho riba bibienda, anto di kon mi ta bisa pa mi mi no ke separá bibienda sosial ku bibienda partikular. Vooralsnog, pasobra e definishon kiko ta un bibienda sosial na Boneiru te ainda Ke definishon ta? Bo, nan a, nan a purba aki den, nan a pone liberalisatiebedrag. Sí, pero esei no tin haber ku partikular òf, òf, òf sosial ainda. Dikon? Na Boneiru te ainda nos ta yama bibienda sosial, úniko ku nos ta yama bibienda sosial si nan ta kai bou di Fundashon Kas Boneriano Sí. òf gobièrnu. Pasobra for de rèst no tin niun No, bo otro tin rason, bo tin maatstaf rason, sí. pa yam'el. Bo Ke nos tin ta yama nan dor ku nan ta bibienda públiko, dor Sí. un órgano supuestamente Korekto, gubernamental, nos sí. ta yama nan bibienda sosial. Sí. Ke na Boneiru ta bibienda partikular so tin, Sí, eigenlijk. sí. Pasobra no tin maneho sosial No, ainda. ma como di. Pasobra e doelstelling di fundashon por ta un sociale doelstelling, pero ta un un entidat particulier ta. Ta Ja. un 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 particuliere Un entiteit fundashon, ta. correcto. Su doelstelling por ta social, pero ta un particuliere entiteit ta, ta gewoon un kompania ku un ta un stichting ku ta doño di propiedat. Sí. So simpel is het. Pero e hecho ku nan usa e. Awo ke hinka, awo ke, no, pero Ja. wara esaki ta un relato traha di No, no, mes un i fundashon. awo ku nan hinka, no, mi ta bai p'e relato. Es ku nan hinka e E liberalisatiebedrag. Exacto. Cu ta conta pa tur dos. Ora cu e ley bin na vigor, basa riba e liberalisatiegrens ey, tur cos cu ta cay boy dje, Juist. esey ta bira bibienda social Esey mi basa cree. riba e ley of e verordening cu ta bisa cu eynan bo por maneha y atende cu prijsnan di bibienda. Ok. Ken ta awo ta bin cu un maneho Ok, di bibienda ja. social. Correcto, correcto. Dus wak, e punto ta nos tur ta di acuerdo cu mester maneha prijsnan. Nos tur, nos tur ta di akuerdo ku mester wak e e e e balansa, so preisnan a sali kompletamente for di fo'i man. Pero nos tin sierto preokupashon en todo kaso e leinan ku wòrdu proponé awor aki. Nos preokupashonnan nos bisa ku nos ta kontra di e leinan at all. Nos ta haña ku e leinan mester bin, pero e e loke tin den e lei, kiko e ta stipulá, kon e ta stipul'é, esei nos ke nos ke atendé kuné. Mi ta duna algun. Ta ta dos lei. Un nan ta huurcommissie, verhuursubsidie. No, un huurcommissie slash huisprijzenverordening, anto e otro ta verhuursubsidie. Esun di huurcommissie huurprijzenverordening, einan kiko nan ta bai hasi? Nan ta bai traha un par di criteria, sinku criteria kaminda ku bo tin ku kumpli kuné òf no, a base di e criterianan aki nan por wak kiko e Huur máksimo ku mag di huur pa e kas ta. Ta woki a kuminsá ku reunion i komishonnan. Nos frakshon a manda un un karta pa nos koleganan indikando nan tene ku nos ta proponé mirando e kos aki nos mester trata ku nan ke den por lo ménos tres reunion. Nos ke laga skucha BC ku su konseheronan dikon nan ta proponé asina aki. Nos ke skucha e sektor sosial kiko nan ta mira komo benefisionan kiko nan ta mira komo riesgo. Mi ke skucha e sektor partikular. Pa wak kiko tanta mira komo e benefisionan ki mira riesgo pa despues nos por yega na un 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 desishon. Un pakete de si. Nos no haña kontesta. Ayera tin un reunion di komishon promé bia. Ayera den reunion nos a hasi vários pregunta por papia over di liberalisatiegrens. Nos a puntra pa splika ke esaki ta. So den e liberalisatiegrens ta bisa bo e montante stipulá den e lei riba artíkulo un punto tres ta 750. Esei loke ta bisa. Mi ta bai wak den e lei, e lei ta bisa mi, sí, pero e e e lokual ku a wòrdu stipulá den Burgerlijk Wetboek boek zeven A diestres sero tres basá riba e kriterionan aki bo por stipulá un montante. Mi ta wak den Burgerlijk Wetboek e artíkulo ku nan ta verwees na dje no ta eksistí. Kèmen ki ta pasa den e lei di maatregelen, Wet maatregelen huizenmarkt, E idea nan ta pidi pa cambia e burgerlijk wetboek di bes tambe, pero nos no haña ley. Nos no haña e articulo cu ta bay cambia den burgerlijk wetboek. Ke men, nos a haña tres verordening di BC, pero e motivacion pakico tin cu stel e verordening aki nos no haña hunto cune. Nos no haña argumentonan. Ke men, nos no por ni yega trata e topico ei nos no tin tur e stuknan. Nos ta haci pregunta, por ehempel, con bin a yega na shete shen sinkuenta? Dicon e no ta sinku shen? Dicon e no ta mil? Dicon e ta mil sinku shen? Bay semper duna kontesta. Nan sa tin un rapòrt ku ora traha kon a stipulá esaki. Nos no hay rapòrte tampoko. Nos a pidi rapòrte awor tambe. Dikon? Wak, nos tin sierto preokupashon. Anto mi ta di duna bo, mi no por duna bo kontesta inhoudelijk pasobra nos no ni haña informashon nos mester. Pero mi ke si duna kiko nos preokupashon komo frakshon ta. Nos ta haña ku mester regulá preisnan di hür di kas. Pero Nos no mes nos mester wak interes di e hürdó, pero nos mester wak interes tambe di esunnan ku a invertí den den vastgoed. Enton laat mi splika kiko mi ke men ku esaki. E ta bira ku nos tin vastgoedbelasting. Vastgoedbelasting, e lei ta stipulá ku tur bibienda ku no ta bo bibienda primario, nan ta kobra bo, nan no, nan ta asumí pa lei, den e lei ta stipulá, nan ta asumí ku bo rendimiento ta kuater por shento. Ke men, nan ta asumí ku bo tin ganashi di kuater por shento riba balor di e kas. E di dos kas. No, di tur kas ku no ta un kas primario. Si, korekto, si. No di dos, e por ta di dos, di tres, di kuater. Si, si. Tur kas ku no ta esun primario. 4% rendimiento. Ke no omzet, no no loke bo kobra, ganashi. Si e kas ta bal shen mil, ta nifiká nan ta asumí ku ta 4000 dòler bo gana pa aña. Awor ki mi tin un verordening mi dilanti ku tin chèns. Pasobra nos no haña bisa di esei ainda, ta bai stipulá ku abo tin un kas di shen mil dòler, segunda kas nochi, anto pa den lei mi ta stipulá ku bo no ta bai gana mas ku 1%. Pero belasting si ta keda klabá bo riba 4% si. Si, pero nan ta bai usa esei mas komo punto di salida, preis di kas. No, pero mi ta bisando riba esei, esei ta e problema, esei ta e problema. Nan ta usa e preis di kas, pero abo. Nan ta stipulá e hür ku abo mag di kobra ta sinku shen dòler. Si, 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 si. Ta sinku shen dòler. Na fin di aña eigenlik bo no haña niun ganashi. No. Pasobra bo ta pagando banko sinku shen dòler hipotek tur luna ainda pa paga e kas. Oké. Vastgoedbelasting si ta klabá bo Ku bai 25% riba 4%. Ya. Kei bo tin ku pa ku kiko bo tin paga vastgoedbelasting? Ku bo drachinan? Ya. Ken kon e mesun gobièrnu por stipulá un banda ku ta bisa bo ku pa pa lei bo ta gana 4%, anto e mes gobièrnu ta stipulá pa lei ku ta por ta ta pèrdida bo tin. Ya. Bo tin ku tene kuenta ke ko'i. Sí, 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 So mi ta sí. hinka hende den problema finansiero. Sí. Nos otro preokupashon ta Boneiru no konosé un algemeen pensioenfonds. No. Kiko esei ta nifiká? Hopi hende pa años a invertí nan penshun den vastgoed. Sí. Nan a traha un apartamento aki, Pa nan un por apartamento kobra einan, nan pa ku tempu nan tin un un Aanvullende un aanvullende riba e penshun. AOV, riba e AOV, sí. Hopi nan por ta hasi riba fiansa mes. Nan a fia si tin 5000 dòler aki nan, nan traha un. Dus esei a kasi kaba, ke e preis di hür mes nan ta pagando, asina. Ki ta pasa dado momento nos a stipulá ke mi no sa, nos no haña voorbeeldennan pa sla pa komprondé koke ku den otro. Oké. Abo ta pagando sinku shen dòler tur luna na banko pa paga bo bo fiansa, bo ta verhuur e kas pa seis shen. So ainda bo mester e sèn, bo ta trahando pa bo tin ku penshun. Ke shen èkstra ei bo a paga bo erfpacht, bo a mantené e kas pa e kos keda bon etsetera. Nos a bin ku un verordening kinan a stipulá bo mag kobra mas ku kuater shen dòler na hür. Abo bo tin ku paga banko sinku shen, bo mag kobra mas ku kuater shen. Ki ta pasa? Banco ta bisa findishi ruman, mi ke mi shen dollar. Sí. Awo abo tin dos de kas nei. Pero mesun kos ku bo, tin 29 hende mas na Boneiru ku tambe tin dos de kas nei. 60 kas. Tur a kosta 75 mil dollar. E 60 kas nei ta 4.5 miyon na invershon. Kua banko na Boneiru por karga un default di fiansa di 4.5 miyon? Awo banko ta bisa ya, bo no por paga, mi ta buta na findishi. Ta ken te kumpra e kas ei? Si lei a stipulá ku ta kuater shen so bo por kobra kuné, tanten ku bo tin ku buska un hipotek di 500 dòler pa luna pa por kumpr'é. Ki ta pasa? Bo ta haña bo ku òf 60 kas ta sali for di merkado, ke men tin 60 kas ménos pa hür, òf bo ta haña bo ku e dilema. Ku bo ta haña verloedering. Pasobra e no ta interesante pa bo pa huur e mas, bo ta laga e kas para bashí numa, e ta kai den otro. Pasobra e ta interesante mi pa huur, ta dolor di kabes so mi tin. Anto einan mi ta bin riba e punto yori di maneho sosial. Na Boneiru maneho sosial tabata semper si bo ta bai fundashon di gobièrnu bo ta sosial, si no bo ta partikulier. Ku e lei nan proponé esei ta kambia. Dikon? Pasobra bo wak e verhuurdersubsidie. Tin pará den dje, verhuurder. Elk entiteit die een sociale woningendoelstelling heeft met meer dan 50 woningen in bezit of beheer. Menshoná mi e kompanianan of entidatnan na Boneiru ku tin mas ku 50 ta un tin. Ke men dikon nan a skibi tur e koe? Dikon nan a skibi Gomez ora fundashon su nòmber? Ja. So presidente ta wak den futuro ku Feliciano ta bai traha shen kas. Anto e pregunta ku nos a hasi ayer den komishon ta dikon 50 kas? Ah ya, e criterio, bo ta dies ta. Ta un maneho social toch? Si. Kiko e interes ta? E interes ta pa subsidia e fundashon, Fundashon Cas Boneriano, of e interes ta sòru pa tin bibienda pagabel pa pueblo? Dor no ta mind toch kuantu kas mi tin. Ya. Ah, mi ke kita e artíkulo di 50 ei. Tur entidat ku tin un doelstelling social ku tin por lo menos dos, komt in aanmerking. Dikon no? I si, i si, i si. Ma teori. Pero si awor bo ta konta pa e partikulier, paki bo ta pone esei mes? Pero e no ta bai konta pa e partikuliernan. Ata nan a bisa ta binti Ken a bisa? Mi sa den verslag ku a lesa. Verslag di ken? No, e verslag ku mi a haña. No, verslag di ken? Dus loke mi a haña di FCB mi ta bisa. Mi no haña Verslag ku bo a haña di fundashon, Si, oké. e ta bisa ku segun nan. Lesa pa mi kiko nan ta bisa. Het Rijk is dan ook bezig met een regeling om verhuursubsidies te verstrekken aan verhuurders in de particuliere sector. Naar verwachting zal deze regeling ingaan per 2021. Anto na final e ta bisa BZK heeft toegezegd om de verhuursubsidie ook beschikbaar te maken voor de particuliere sector. Er wordt momenteel gewerkt. E ta bisa, e ta bisa BZK heeft toegezegd. Ja, primintí. Oké, mi tin e convenant mi dilanti kinanan, firmá pa deputado Shinashu, firmá pa Knops, firmá pa Fundashon Cas Boneriano. De minister onderzoekt voor 1 april 2020 de mogelijkheden van uitbreiding van de huurcompensatie naar de particuliere huursector. Ik ben not toezegging. Onderzoekt. Sí, ta onderzoek. Er wordt bevestigd. Oké. Nos tin onderzoek di sociale minimum ta gana diesun aña. Sí. Come on guys. No tin toezegging. No tin un toezegging. De minister onderzoekt voor 1 april 2020 de mogelijkheden. Sí, maar loke mi bisa, si acaso e ta bay konta, bo no tin mester nombra ni kantidat mas, señor. Si, si, wat ta pensé te kos, pero dikon tin ku wara, dikon no ta kue e verhuur, verhuursubsidieverordening anto hasi el aplikabel? Algemeen. Pa, di ke problema ta? Kiko ta weerhou pa bisa, no chi, Por ta. abo tin dos kas. E kas a bini puntenstelsel ta kuatershen dòler so bo por, bo mag di kobra. Kuatershen dòler so e persona por paga. Pero abo ta wak na bo lasternan e e, pero e kas ta kostando mi seishen dòler. Pa tin. Dikon abo paña doshen dòler huursubsidie? So dikon, wak, dikon mi ta bisa esaki? Si bo ta kue tur bo webonan hinka den un manchi, no? Un makutu. Wak kon largo dura fundashon Sí, pa pero por haña, wak kon largo pero ba fundashon. bòlte ora ei. Ba bòlte, ba bòlte awor ku ta e verhuurder ta haña subsidie. No, ami bòlte. Den senti. E lei awoki, e lei ku ora proponé, Te verhuur, e yama verhuursubsidie, e no yama huursubsidie. Sí, pero e ta, e ta, e ta, e ta, su ratio to ta ku ami no por pag'é, nan ta pag'é pa mi. No, Esei ta e ratio su tras, no? Komprendé mi, komprendé mi, Dus fundashon ta huur mi un kas. No, no, wara, no, wara, wara, wara. Pero nos tin un diskushon aki nan ku por ta nos ta burba dos kos di otro. Ok, wa. Mi ta komprendé loke bo ta bisa. Na Hulanda tin huursubsidie. Sí. Hulanda a bisa ku nan no ta bai implementá huursubsidie na Boneiru, dikon? Pasobra huursubsidie ta un belastingmaatregel. Pa hasi esei nan tin kambia belastingwet. Ta p'esei na Hulanda nan a bisa ku no, na Boneiru nan ta bai implementá verhuursubsidie. Anto ki nan ta hasi ora? Nan ta duna ten behoeve van de klant, nan ta duna de verhuurder een tegemoetkoming in de onkosten pa e por kobra e prijs sosial ku tin. Ta e mesun doelstelling, solamente nan ta sita. P'esei e lei verordening ku nos tin no yama huursubsidieverordening, e yama verhuursubsidieverordening. Anto e mesun protokòl ku tin nan ku ta konta pa e un fundashon aki, dikon e por konta pa mas fundashon? Nada no ta kambia, ta gewoon bo ta bisa, bo ta kita e kantidat di sinkuenta hasiel e dos. E mesun regeling ta konta. E hendenan ku tin kas ta dien in, bo mester tin un sosiale doelstelling, etsetera, etsetera, etsetera. Bo ta dine en? Dikon no? Dikon no por? Oke, mi ta, mi ta, mi ta kana ku bo pensamentu. Anto mi, mi, mi tin ku kita fe di e liberalisatiegrens? No, dikon? Pasobra e kas di mi bo ta bal mil. Pero e lei ta bisa. Pero e ora bo no ta kam, no, no ta kita liberalisatiegrens. Na Hulanda tambe ta bisa bo lo siguiente, si un kas ta kosta mas ku tantu, bo no ta kom in aanmerking voor huursubsidie. Na Hulanda tambe ta bisa esei. Ke men e liberalisa, tur kos ta keda men un ko. Solamente kiko bo a hasi ta, wak e problema ta awor ke bo ta traha un lei un banda liberalisatiegrens, ke men mi tin ka tur hende den problema, pero ta un organisashon so ta haña supsidio. Sí. Pero dikon si e lei ta bon di e huurprijzenbeleid ku tin e puntuatie ku tur e konei bo mester e supsidio eigenlijk teoreticamente tòg? Pasobra eigenlijk e ta kuadra. Aparentemente bo ta haña supsidio pasobra bo sa ku ora bo bai bin ku e huurprijzenbeleid bo ta bai baha e normanan di kiko bo mag di kompra, kobra, Ku den terminologia di nan ta bisa si, pero mi ta krea un onrendabele tòp yori pasobra e ta pruebá ku mi gastunan pa konstruí e kasnan ta mas tantu ku pa lei ta bai pone mi obligá mi ku mi por kobra. Pero den loke nos hasi ta den un lei nos ta bai supsidiá solamente un organisashon ke nos ta mata tur sobrá. Oke, konkluyendo signifiká ku e lei mester bai bèk? No, e lei no ta, e lei ta wòrdu tratá ketu bai. E lei ta, e verordening wòrdu tratá. No, e verordening, pero e lei ku. No, e lei no ta, ta, e den e lei no tin yun stipulashon aki. Den e verordening tin pará sinkuenta, etsetera. Ke men, nos opinion, nos ta wardando informashon, pasobra nos a puntra tur e konai dikon a buta sinkuenta, kiko ta e wetenschappelijke onderbouwing ku a hasi sinkuenta, no kuarenta. Dia nos ta den BC den pasado, nos a hasta proponé bahe for e sinkuenta haciel e bintisinku binti. Dikon? Mi ke, mi ke pa boso komprendé esaki, pasobra mi sa ku tempu ta kabando tambe. No, ta rustig. No haci bo bida. Sa kuantu aña fundashon a warda pa haña finansiamentu pa nan por bin ku proyekto di sinku shen kas? Basta. Oke. Nos por riesga ku nos ta bai sinta warda riba e un fundashon i su kapasidat ku e por haña finansiamentu pa traha kas? Òf mi ta bisa no, Kualke persona, mañan piloto huntu ku nochi nan ta bisa, no, ami ke traha diesinku kas, mi a haña finansiamentu, mi tin un tiki rekonosimentu, mi por traha sinkuenta, pero mi por traha diesinku si. Kiko, dikon mi ta stroba bo di hasiel, dikon mi ta stroba bo di hinka kapital fo'i merkado den dje ku abo ta mira, mirando e huursubsidieregeling, kelei, etsetera, ku bo por traha kas pa hende por biba den dje mañan. Tanten mi tin ku sinta warda riba e un organisashon ku ta hasi awor aki, ku mi ta kreando monopolio tambe. No, dikon? Habiele, habiele por ta, no bisa bo algu, no por ta algu ojalá. Por ta ku nos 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 sindikatonan mes ku tin fondonan ta drenta struktural dado momento ta bisa bo sa kiko? Nos tambe tin invertí e sèn aki bèk den nos mes hendenan, bo mi mester invertí den proyektonan sosial. Fondo di penshon. Fondo di penshon. Pero awor aki bo a ponele ku bo por hasié solamente ku un organisashon. Dus anto nos no ta kere ku esaki ta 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 hustu, nos no ta kere ku esaki ta benefisiá pueblo. Ke men de lastu palabra no ta bisa ainda. Pa lo otro kaso a Frakshon Demokratiko. Ta awor nos tin kuminsá trat'é. Nos ta wardando informashon. Mi ta kontentu ku despues di reunion djayera tur frakshon a ripará lokual ku nos a bisa for tres siman pasá. Nos no por trata e leinan asina aki, falta hopi informashon. Nos a pidi e rapòrt kon a yega na e preisnan, nos a pidi e lei, nos a pidi e kambio di leinan, nos a pidi aklarashon dikon sinkuenta i no ménos. Nos a spera e kontestanan ei pa nos traha un sèt di reunionnan pa nos traha. Un termijnplanning pa. Eksakto. Wèl, loke loke mi ke aklará ta lo siguiente, nada kontra di fundashon ku yu hende, e punto ta esaki, ami. Mi bin pa diskutí kontra nuebe, bo. Eksakto. Pero nochi mi ke aklará un kos bon kla. Pa mi lokual mi interes ta. Pa pueblo tin bibienda pagabel, bibienda na un nivel akseptabel, antobra ku nan por haña akseso na dje na mas lie posibel. Si mi bai limitá mi mes ku ta un opshon mi tin, si e por haña finansiamentu òf laga haña finansiamentu, ya kaba mi riesgo pa yega na esaki ta, mind you, ta tin un proyekto resientemente ku un persona a traha komo bibienda, Ku a traha komo bibienda partikulir pero pa benta. Imaginá bo ke mesun desaroyador di proyekto aki bisa no mi ke hasi mesun proyekto asina aki pero mi ke hasi pa pa verhuur. Pero e ta bini na remarke den supsidio pasobra bo traha bintisinku so o bo traha trinta so. Ke bo ke bira traha trinta anto haña verhuur supsidi. Mañan abo siudadano tin un kas na sla. Pagabel, anto e tambe ta haña subsidio. Why not? No, claro. Kiko ta e limitashon pa hasi esaki? No, sien por siento. Claro ku mi a hasi danki. Semper na ora. Nos mi ta kere tur e dos temanan òf tres ta nos a aklará hopi bon. Mi ta spera ku e diskushon en bèrdat bai hanchu den kontenido asina pa en bèrdat nos logra e meta na interes di Boneiru. Will do. Danki, tur kos bon i nos ta yama otro bes. Semper. Danki. Chau. Ami ta siña, abo ta siña i huntu. Nos ta cana bay dilanti, no lubida cu loke bo siña nunca, nunca otro por kita. No lubida cu loke bo siña nunca, nunca otro por kita. Ami ta siña, abo ta siña y hunto nos ta cana bay dilanti.